Ya, tabi peninga betemu baru kitai ka sekali tu ba tusun ti ka 72. Kitai udah ninga ka cherita tu dilengka ku ba senentang Tegong ka tepeda ka bayak punggu ti nyelai ulah bayak nya tadi. Nya alai iya berunding nadai betatika nama kebuah bayak nya baka nya. Nya alai udah nya tadi kepuas Tegong ka beratika nama kebuah bayak nya bansa nya. Iya pan nadai nemu nama kebuah laban pendiau nya tadi bayak nya tu bisi penyelai mimit uhh dep peda iya lebuh maya bayak nya ke niki kayu enggau lebuh maya iya terjun. Eii kan gila kini bayak nya. Tina gila nama kebuah iya bansa nya. Pia ko runding Tegong tu tadi. Baya nya tadi engka jena meda iya nya kini laban ne maya nya deh iya sigi udah ngelesap diri. Terubah tadi lebuh baya nya ke agi ngerayap da tanah iya endang semak endar ari Tegong. Kira ke bisi dua repa meh. Takah seduai tadi tang meh bayak nya endang sigi ta baka kena meda iya ta bejalai diri. Nya alai bayak nya pan nyau nadai ne dinga agi dia Tegong perlu mindah ari endur nya nuju penai sida tali. Iya ke bejalai nya tadi taja enda da peda orang tang iya endang bejimat lebuh ke bejalai nya. Sambil iya bejalai iya pan berunding dalam ati iya nama nya ngiga akal deka kena iya ngelaban tali enggau bala iya. Nyadi diatu kitai ngenang umban iya ke diau di sadau di chukup dijaga dikemataka bala sida tali ti tadi. Nya meh bala sida indu ka ngintu iya ngemata ke iya. Kira seminggu meh umban tadi udah datai di menua nya dia iya lalu bisi kenyap tak sai ka betemu enggau siku indu ke enda dikelala iya. Gamal indu nya burak peda iya baji sereta panjai bendar buk iya. Umban. Pia ku indu nya bejaku. Nuan anang kelalu irau ati laban bisi orang datai enda lama agi ngambi nuan. Taja pia nuan enda tau enda bejimat ne. Anang nuan kelalu ngayah diri bang enda makai baka tu. Ila pedis meh nuan ti nuan nya majak enggai makai nuan nya majak kurus nadai isi. Nyelai berengkah ari diatu nya. Nuan enda tau enda makai au, makai utai ke diberi orang ke nuan. Lebuh mayuh pan asal nuan nya bisi nyuap tu man sirap pinang tu empa nuan dulu. Ngambi ke nuan nya enda tak kelalu lemi tulang. Pia ku indu nya tadi bejaku enggau umban. Nyadi uman pan ne lalu. Ngambi iya nama nya tadi sirap pinang ke suwa ke indu nya tadi ngagai iya. Dia dia nya tadi lalu makai nya baru deka nanya sapa orang nya dia indu nya tadi udah lesap ari mata umban. Iya perlu tedani udah nya. Nya iya. Baru iya nemu diri nya tadi bemimpi. Iya ke betemu enggau indu nya tadi. Lebuh ke dani nya tadi dia iya ngasai ke tulang iya nya bisi bisi kering mimit sepi iya. Nyelai iya pun lalu ngeliat lalu demuh. Ninga iya demuh dia indu ke ngemata ke iya tadi lalu merening ke umban. Dia sida meda mata iya bisi enchelak. Meda mata iya enchelak dia sida gaga endar meh sida iya. Nya meh keterubah iya enta diumban enchelak ke mata iya sekumbang ke udah datai di menua tali enta tadi. Nyelai sida perlu ngendas sereta malit mua umban laban iya ke enda sigi bajik ne dia gamal iya. Nadai tentu bisi berubah ga da bai iya ke enggai makai. Lama enda iya enggai makai nyin tadi enda nemu berapa hari iya nadai nyepi asi serega. Tang dia nyin tadi nyau berupai enda kurus. Nyadi mata umban agi perenching orang pelalu beguai-guai ngambi utai ke nempa iya. Nya alai umban pelalu nudok kediri sida lalu nyapi iya asi iya ke dibai sida iya ari dapur enggau kuah lauk. Enda ga mayuh empa umban bisi enda menoa suap kini. Nya alai iya lalu ngali diri baru uhh taja pia sida gaga endar meda umban iya nyau belinsur deka makai. Nama deh nyau penuh meh sadau tali nya tadi alai sida ke indu indu ne ngabas umban ke sadau ke nyentuk ke tali enggau anak iya ensait pen sama bela bisi dia. Agi ngan kita bekeni ke gaya pendiau gamal ensait ah iya. Nibuh ku endo nya baru neh. Nyadi umban ke ngali kediri nya tadi kai nama laban iya nya kenyit sereta iya peda kedua iku orang bangai nyelai ari orang bukai peda iya. Benung umban ke nyuap asi ti kedua suap tadi dia peda ke siku orang tak tinggi bebulu lalu pichak mata sepiak bediri semak iya dia. Pia mega siku agi muak ari kaki lelaki nya agi biak gamal peda iya tang masalah mimit laban nadai lubang idung sepiak. Ka ketawa ku ninga cherita tu. Nya alai idung iya tadi nya baka ke simbing da peda umban deh. Patung iya pan kupit mega. Di anang mangat nyimak nya diait ngagai panggau nya berusak kena seging di. Ku orang pichak mata nya tadi nya alai ensait pan lalu mindah jauh agi enda bangat tang ngimbai panggau kalai umban kali nya tadi. Ninga nyata ait ku orang dia deh umban lalu belaba ke orang nya meh ke benama Ensait ti dasuh tali jadi enggau iya. Dia deh umban tu tadi sida ke begau da sadau da din gaga ke iya. Nyau deka makai meda iya nya tadi nyudah belinsur manah dia orang ke dibaruh pepegau mega ngerara temuai. Sida iya lalu beguai-guai madah ke tali. Aki aki bisi temuai ba kaki tangga din nanya ke penyadi. rumah kitai. Pia ku bala nembiak ti madah ke tali nya tadi. Ninga bisi temuai ku bala nembiak dia deh tali seduai ensayet lalu beruman nurun ari sadau sereta lalu bejalai ngagai pala tangga. Datai dia tali pan lalu merening ke baruh ngagai tengah laman. Dia iya tepeda ke orang siku asai ke dikelala asai ke enda ga sepi iya. Jadi rumah di Unga Tali ku orang nya jadi lalu niki meh ku Tali nyau kepuas iya ke merening orang nya nya baru Tali tu ngelala. Apu deh nya tadi unggal Entibun ka parai mata tu bangat enda ngelala nya tadi. Ku Tali madah. Aku meh tunggal iga ga bangat nyenda tingat ka aku agi, ku Entibun sambil niki tangga. Datai ba pala tangga dia seduai iya Tali pan lalu beberap mega gawa pangan diri. Lebuh ke beberap nya tadi dia Tali ada demuh diperekuh ke Entibun. Apo raya ga perekuh dia unggal agi asai ke menya. Agi kering endar tulang ti neh. Pia ku Tali nganu iya. Eh dini bisi ka kering enggau mai ati tu ka kelalu gawa lama enda betemu. Nangka nya kini nyenda berasai merekoh pangan diri ngemalat nya ku saut Entibun weh. Udah nya sida lalu bembing-bing bejalai nuju ruai Tali. Lebuh nya datai ba ruai tali dia Entibun pelalu di duduk ke ba tikai ke retap ngena pua kumbu. Kebuah iya pia laban iya nya bangat bebasa bendar ke Entibun ke endang sigi pangan lama iya selalu nyaup iya mega ti bisi penusah. Nya alai tali tu bebasa endar ke Entibun nya tadi. Lebuh sida ke berandau nya tadi, dia tali lalu nanya Entibun nama kebuah iya nya bangat datai siko aja. Aaa pia ke tunggal ku Entibun iya ke bendar aku tu ukai ari menua aku empu din. Aku tu baru pulai ari rumah meruta di nanga kanto din. Iya mah aku baru ka mulai kediri ka menua dia. Tiga iku nembiak meruta pan datai ga pulai nemuai ari menua aku din. Sida tiga nya dibai talin ngiga manuk ke resabung orang gawai ujung bulan nyin ila. Lebuh ke dirumah ku din sida iya bisi madah kediri betemu enggau bala nuan baru nyangkai kediri. Lebuh enda tanya dia bala di madah ke sida iya bepadah ngasuh aku datai kitu enda tau enda enggau jampat. Kami serumah madah kediri nadai dia aku tu tadi mindah ke bukai ke laban nyau nemuai ngagai rumah meruta di Nanga Kantu. Ninga nya dia surat talin lalu madah kediri nya deka madah ka aku enti sida sempat betemu aku ngambika sida nya tadi enda ibuh ka Nanga Kantu. Nasit endar lebuh sida talin datai di rumah aku pan baru ka mupuk mulai kediri. Nyadi bala nuan ti bepadah tadi madah ke sida lalu terus ngagai Sungai Buloh dulu sebedau mulai kediri ke menua. Pia ku berita nya tadi unggal ku Entibun madah ke tali. Amat endar nya nunggal nasit endar ke nuan sempat betemu enggau sida talin. Ti enda pia laun endar deh datai di rumah ku ditu. Datai enda datai pan. Engka nyau ke ila meh ku tali nyaut Entibun. Nai nama utai ke padah ke nuan unggal. Nama bisi penusah kita pia? Ku Entibun nanya tali nya tadi. Aaa tali perlu ngadu ka penuduk iya entap agi. Tarit iya ke sintal sirat iya ngambi ke terit agi. Nya baru iya becherita enggau Entibun. Pia tunggal. Aku enggau bala aku udah nangkap anak dara Iban ari Batang Kanyau benama Umban. Iya tu uchu Meringai. Enda nemu Meringai nya sigi siko ari Iban da menua nyin ke beberita lalu suah udah ngayau. Semina menua kitai tu iya bedau datai. Uman tu chukup bajik enggau. Iya deka dasuh aku jadi enggau dom ensait pia ku tali ngepun ke jaku iya. Peda da tuchu mung tu da ensait weh ninga jaku apai iya nya tadi. Sapa ke enda gaga ne pia ku deh. Au. Apu ti pia ka salah salah pengawa di nyunggal. Laban deh dulu mungkal orang dulu mungkal sida iya. Tu parai kitai laban sa meringai ngila ti sida datai kitu ngambi uman pulai. Ukai deh enda nemu Iban enda baka ke munsuh bukai enggau. Pedis sereta mar delaban kitai berani amat deh. Nya ke ngumbai deh nya kempang enda rati deh ngereja utai tu. Tu parai kitai tu ila dibai deh. Ku enti bun nimbal tali nya tadi. Oh ninga jaku enti bun nya tadi lama sida sebuat ai sunyi enda memunyi udah nya. Enti bun pun bejaku baru dini alai umban ditu dungga. Udah lalai kadi ku enti bun nanya. Enda ka aku nyengala ngelalai ke iya diatu. Tang iya din dengkah aku disadau din. Chukup dijaga lalu dintu bala aku memanah. Pia ko saut ali pasal Iban ke datai nya unggal. Nya sigi disadang aku nya. Nya kebuah aku nya ngagai enda madah ke nuan kitu. Awak ke bisi besaup enggau aku. Ni nih Iban nya bangat bisi lebih ari kitai. Iya enti sida mangat berani enda ulih laban. Lepas sida enda kala ngayau ngagai menua kitai tu enti bangat berani. Pia ku tak ulih bejaku ai nyerigang orang empu iya ngering diri empu. Tau iya ke nyaut nya tadi endang nya meh. Iya kena iya bechakap mih ke jaku kitai diatu dah. Udah ninga saut enti boi nya tadi. Nadai ku enggau mung ai. Utai ga udah nyadi. Baka aku tu dah. Ai nyadi enda nulung nuan ga. Laban kitai tu endang ari munya kelia ke bebantu pangan diri. Ti kitai enda betulung, sapa ke nulung kitai deh. Pia ku enti pun bejaku. Nya munggal nemu maku Iban tu sigi berani sereta kering tang ti kitai udah besaup enggau pangan diri. Dini sida iya bangat enda ulih laban kitai ku tali orang bukai sigi enda munyi magang ninga seduai ke bejaku deruai nya tadi. Tali seduai entibun ke berandau. Aaa kenyau ari penatai sida suba orang ba tiga buah rumah tali nya tadi endang sigi selalu sedia berari. Sida iya endang bejaga belama siang enggau malam ngaika ke bala Iban tak datai ngalah ke rumah sida. Mayuh orang ba tiga buah rumah nya. Ku jerita wai lebih agi sida ke lelaki. Rumah tali tu enda iya kenyau ari menya enda kala alah diserang orang bukai. Nya deh kebuah tali tu beberita amat maya nya menya. Ti orang ninga nama tali disebut orang jarang kena takut magang orang tadi. Lebih agi bansa Bugau di menua nya. Nya kedua malam Tibun tu udah datai ba rumah Tali. Dia udah sida iya tembu berandau nyau jauh malam. Tali lalu ngasuh Tibun tu ngayap ti bisi ati. Mupuk mungau ti nuan bisi ati ka mindah sebelah rumah aku tu. Mayuh utai tangkup nuan ditu ani irau deh. Tetau deka ayap ti magang sida ke nadai tawing nya. Tani ku diri nya milih kediri. Pia ku tali nundi sama nama nya sambil madah ke enti bun nya tadi ngasih ngayap. Eh lembau enda tu enggau tak baru datai. Tambah mega ka malu malu ga asai ati tu ku tudah enti bun weh. Huh iya nama utai bangat ke malu ke deh enggau. Kitai laki nama udah ngejang ke ari tangga. Sigi alu deka nyamah utai. Anang agi baka kitai raja berani tu. Ku tali ada besai tuchum tibun jumah nya weh dang nangka angkat ke tali nya tadi. Udah nya tali lalu mulai diri ke bilik Sayed pun lalu napat ke padung iya empu deruai dia. Iya murang udah jenak magang tinduk dia entibun lalu pansut tanju iya. Ari tanju nya iya lalu merening ke atas ngagai tunga orang ke engkah umban da sadau din. Peda iya bisi senawah utai tampak kena banding api ari nama nya tadi ari dalam enda jauh ari mua pinjan ne. Enda lama udah nya dia iya pan lalu mekechit ke atas. Nyepi diri ne tadi lalu terengkah engkabit ba tisi dinding semak mua pinjan ke ngimbai padung alai umban tinduk ne tadi. Lebuh iya nilik ari mua pinjan nya dia iya meda bisi dua iku indu nyaga umban ke benung tinduk ba panggau tadi. Umban ti tinduk nya tadi bekibung nya alai enda ulih peda iya ari luar. Nyadi indu ti jaga umban nya tadi siku udah tinduk lalu siku agi dani tang gamal iya nya nyau baka ke deka ngantuk. Iya kitai diatu ngelengka ka genteran serita nya nangka iya dulu au laban ne nyau ngena umban ke benung tinduk ba panggau tadi. Urung iya dini hari dalam dia umban tak ngasai diri chelap. Mua iya asai ka disepu orang. Dia lalu njelak ke mata. Lebuh nyu dani dia umban asai ke bisi meda orang bediri semak iya dia. Bedau sempat umban bejaku dia orang nya tadi lalu nangkup mulut uhh mulut iya ngena jari. Udah nya baru orang nya lalu bejaku. Umban nuan anang takut lalu anang teguran tau. Aku ke datai tu nya ukai nganu nuan tang deka ngambi nuan pulai. Nuan ari anang irau ti nuan. Ditu meh nuan ngetat diri sehari dua tu dah anang mindah. Udah tu ila baru aku nya datai baru ngambi lalu mai nuan pulai. Ku orang nya bejaku ai. Iya ti bejaku nya tadi endang betulai enggau umban. Taja pia dua iku indu ke jaga umban nya tadi endang lama udah tinduk enda nemu utai. Baru deka nanya ka bagi sapa orang nya tadi umban deh tang orang nya udah nadai da peda iya agi. Nadai agi bisi ninga rejat kaki ira bejalai. Mua orang nya enda tentu tampak da peda umban. Tang pendiau mensia nya tadi umbas iya peninggi, umbas iya pemesai lalu pia mega jaku iya manah endar da dinga umban. Kada enda tegung meh iya udah datai ditu ngambi aku munyi ku padah Bunsu Ruai Labang. Pia ku ati umban weh. Nya baru iya nya tadi bisi berasai gaga lalu lantang ati. Laban iya nemu orang udah datai ka ngambi iya pulai. Nyadi pagi siti tumu tali nanya Entibun. Lebuh iya pansur bilik dia Entibun tak agi luku-luku da peda iya deruai diau eh. Apu agi tindok nunggal iga bangat ngemuntau nya ku tanya tali Entibun perlu demuh sereta ngeliat degerak tali nya tadi. Nya munggal. Udah ke enda mindah ku demalam. Nya berunding ga ati ke puas ke gali udah bekau kita ke nyepulai magang ninduk kediri. Mata ai ga tinduk. Nya alai tudah aku lu nguji ngeredayau ngiga utai sebelah-belah teluk nya dia. Pia ku enti bun ndai reti baka dunggal bisi nyangkut ai. Ku tali. Eh. Nyengok nyengok enda lama nya dunggal. Baka kitai ke bejalai agi mematau menua meh nya. Pia ku Entibun, ooh manah nyunggal. Ti pia tandu baru lah nuan. Ku tali nganu iya. Meda baka iya munggal. Ti burung tak manah asai iya. Nandu baru ga ku Entibun. Seruai perlu sama ketawa dia tadi sambil ke bekindu ba bedilang ba ruai pali nya tadi. Ranyau ketiga pagi enti bun tu udah datai ba rumah tali. Dia pagi nya dia tali lalu nesau sida serumah. Iya mai sida iya begiga ngasu ngiga jelu ngiga ikan ngambi ke bisi kelawa orang iya ke datai ngesah pengawa iya. Nyadi sida ke begiga nya enda sampal laban ne enda berani ninggal ke rumah nadai orang. Kira ke dua bagi meh tinggal dasuh tali tu jaga rumah. Nyadi sida ti enda mindah nya tadi betuai ke ensait. Dei nibung enggau orang neh enggau orang nurun. Anang orang mindah dom ditu deh ngulu ke bala nyaga rumah kitai. Kitai enda nemu ni maya munsuh datai. Aku tu tak lain asai tu sepi aku. Pelaba aku munsuh tu kada ne nyau semak tang sida iya agi bebelit-belit ngiga menua kitai tu. Enda kami lama tanah din dah. Ambih iya lama meh menua malam. Baya bala enggau Entibun ari ulu nyin ila nyengka nyukat datai sida iya sehari dua tu ba rumah kitai tu. Ko tali nya madah ke anak iya Ensait. Wang udah sedia magang tadi sida tali pan lalu mupuk. Pemayuh sida ke begiga nya ka bisi ke meniga puluh iku nyengkaum tali empu. Nyadi Entibun pan dibai tali mega. Nyadi menua ke dituju sida alai sida begiga iya nya Batang Merakai. Maya nya menya Batang Merakai tu nadai tentu mayuh mensia nguan iya. Bansa Iban agi jauh diri. Nyalai ikan enggau jelu naka mayuh maya nya munya di menua nya. Wang datai sida ba Batang Merakai nya tadi kira iya pejalai sehari lebih pia meh ari rumah tali dia sida perlu ngaga langkau sai langkau gaga sida alai sida ngenduh bepalan dia. Enda langkau tembu sida pen ngenduh kediri. Malam keterubah nya sida iya nadai mindah tang semina berandau ke jalai sida iya nya begiga ari siti. Laban tali ke matak jalai dia iya lalu bejaku kitai pegila bebagi dua sebagi nyumpit ngiga jelu lalu sebagi nya ngiga ikan. Nya umas hari endur mulai kediri dia kitai enda tena mulai kediri ke langkau tu memagang. Lalu meda gaya utai ke ulih kitai pegila. Ti utai bisi da bai kitai pulai dia kitai. pulai pagi lusa. Enti bedau bulih utai, kitai nyangka nganti datai ke semalam agi. Pia ku Tali bejaku ai. Nyadi bala iya nyengkaum Entibun nadai memunyi. Nadai mantah jaku utai ke dipansut ke Tali laban sida iya endang sigi enda berani nyakal penemu iya. Aaa pagi siti dia sida perlu mindah nurun begiga. Tari tali tadi ngulu ke bala iya berikan lalu entibun tu dasuh iya ngulu ke bala iya nyumpit. Nya alai sida iya lalu pecah ari pangan diri. Bala tali nya bisi nya ngulu kai merakai lalu bisi mega kedua nya ngili kai. Nyadi sida entibun engka bisi lebih sepuluh iku sida nya tadi lalu nengelam kediri ke dalam kampung gun ke ngiga jelu. Kitai ninggal ka tali enda lamai ke berikan nya tadi diatu kitai ngenang entibun enggau bala iya. Dia entibun lalu mai sida iya bejalai nuju menua Kepit Batang Berakai lalu nyabung ngagai Ulu Empanang. Sekumbang sida ke bejalai nya tadi dia sida ita nadai bisi ninga jelu mimit. Kampung te sunyi. Au. Apo. Nyelai amat menua tu ditu ta nadai jelu memunyi siko. Pia ku enti pun bejaku enggau bala iya. Enda patut menua tu. Tenyu punas jelu. Burung pen nadai ga. Ku iya bejaku. Iya enda nemu kita nama kebuah menua nya baka nya. Iya menua nya bedau bisi duan orang kampung gun ku nya dia. Iya nyadi ka sekali tu nya aku ngelengka ka cherita Bujang Lemau tu naka tu dulu lalu minggu baru aku kitai baru au an irau kita. Kitai begulai baru minggu dudi nyila ninga ka tampung cherita tu kujung ke agi. Mupuk ku. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebong patik ganti lebong patani padam bulan ganti matari chah kawi.